Bisa dibuktikan, bisa dipergunakan nanti besok yang bagi yang belum, yang batuk bisa dipraktekkan di sini sebentar, nanti di rumah sekenang. Yang pasti kalau kita nanti batuk, bangkitkan cinta kasih seperti biasa sudah. Biasanya lamun kokoan, gelem, tunen bangkitkan cinta kasih males ya. Pasti ngekoh paling agak 5 menit merasa keluar dia bu. Ih, ini bangkitkan cinta kasih ya gitu. Dia akan menjadi beban bagi kita cinta kasih. Karena apa? Tugas penyakit juga memang menggagalkan dia. Pangsin mekelu, pangsin hengal seger, pang mekelu. Sakit penyakit juga punya tugas sebenarnya. Nah sekarang bagikan cinta kasih. Kemudian mulai jantung dirasakan dari wajah, jantung dirasakan itu menjadi hal yang sudah wajib pertama dilakukan. Setelah itu baru tekan tenggorokannya. Tahan, lama lagi kokoan, berusahalah tahan untuk tidak batuk. Nah maaf nih, kadang-kadang lagi kokoan nggak dia, lagi kokoan si kodak-kodak lah karena mau bertahan lagi kokoan, pada saat itu berusaha tahan, berusaha tahan. Tapi bersidang hati kokoan yang masih sidang hati. Tapi benyumunin tadi sampai aja nanti terus tahan, jantung pakai nahan. Berakhir ke kokoan kadang-kadang besing asen tuh. Terus tahan aja. Nanti dia itu akan lambat laun berkurang rasanya. Tanpa dibatukkan dapat sing kokoan nah. Ada gigisan kokoan ya, gigisan. Karena terus Anda menahannya bisa 15 menit Anda nahan. Terus dia hidup tangannya. Lama-lama hilang tuh maka jarak Anda batuk akan menjadi jauh. Biasanya mereka kokoan kan saya sekali bentuk 2 menit, kokoan terus menggosekannya radang ini gitu, menggosekannya radang kayaknya apa? Terus lagi kokoannya dan ini. Pada saat itulah kita tahan, tahan batuknya, sehingga sekian menit menjadi meredah. Adi para tahan kokoannya minyak gigit, kokoan itu jadi tidak muncul lagi. Nanti sehingga adi 5 menit 10 menit, boleh lagi kokoan, tahan lagi. Berusaha semacam itu. Ngidam beberapa waktu sengaja menahan semacam itu, jarak Anda menjadi batuk itu jauh. Yang sampai 2 jam kokoan lagi win. Karena pada saat kokoan, win tahan semacam itu. Mengejuang winanya jaraknya hanya apa menjadi hilanglah batuk tersebut. Bahkan bisa 1 kali yang bisa memakai kita kasih langsung dilatih, bisa seger langsung kokoan. Minimal jauh berkurang, jauh ring atau interval waktu Anda batuk. Yen sing ketoan, jani kokoan sing ada 1 menit, bimbu kokoan, sing 1 menit bimbu kokoan adalah karena menggosekannya radang yang ada dalam tenggorokan Anda itu. Itu yang membuat lama. Yang sing asin 2 minggu kokoan, Pak Di. 2 minggu kokoan Pak Di. Yang enak Pak Di. Mulai seperti itu. Karena dia tidak mau menahannya dan belum tahu menahannya. Bisa dipahami ya? Nah, main manipuan misalnya ada batuk.